Bieito Baliño son eu, non xoguei no Depor nunca. Cal destes futbolistas pasou polo Deportivo da Coruña? Opción A, Fede Valverde, opción B, Dani Carvajal, opción C, Diego Costa e ollo, opción D, Bieito Baliño, con B. ¿Y Carvajal? ¿Y qué es el otro? Fede Valverde. Ese no. Fede Valverde. Sónavos algún destes xogadores? Valverde y Carvajal no están en el Madrid. Sí. La última. Bieito Baliño no Deportivo? Sí. Mítico xogador, eh? Coñeces a Bieito? No. El que tiene nombre gallego. El que tiene nombre gallego tiene toda la pinta. De xogar no Depor. Bieito Baliño. O único que non che sona é o Bieito Baliño, non? Sí. Bueno. Mira que me caíches ben, pero sinto dicirche que é incorrecto. Bieito Baliño, era Fede Valverde, xogador actual do Real Madrid. Un beso para él. Opción A, Fede Valverde. Opción D, Bieito Baliño. Bieito Baliño. O Valverde. Tía, o sea, estábamos en... No sé por qué me quiere sonar que alguno de Madrid Es que a mí a estuvo veces en me el salen Depor. en TikTok vídeos del Depor, entonces... A mí no, porque mis amigos son del Celta. Valverde. Venga, Valverde. Opción A, Valverde. Resposta. No, espera. Resposta correcta, vamos. Bieito Baliño son eu, non xoguei no Depor nunca. Ah, vale. No me lo puedo ni creer, no sabía. Termo para vós, chicas.